Siman ta habri ku un desaroyo politico naturalmente den diferente area na Aruba y un di nan ta keto bay un caso cu lo bay tin den corte probablemente den e proximo dianan nos dilanti. Esaki ta den e disputa cu tin actualmente den partido PDR, si liderazgo ta sigui di parti di Andin Baker, si of no, ta tin reunionnan ku a tuma lugar, pero señor Alonso Tromp, ku ta e persona ku si ke sigui ku partido PDR i ku segun e ta, segun statutnan e ta traha, ta bai konta nos kiko ta bai pasa. Kon ta bai yendo? M'a komand'é ku boso ta bai korte, boso ta bai inskribí, nan a nenga bosnan, kiko a pasa? Bon dia Speed, un biaha mas. Si, desishon a kai ku den nos asamblea pa nos ta bai all the way pa sigui ku e partido. Awoki nos ta riba e fase unda ku nos a bai inskribí na Kámara di Komersio, unda Kámara di Komersio a bisa nos ku tin un disputa. Anto dor ku tin un disputa nan no ke tuma e desishon pa yega inskribí nos, pero ku nan ta konsehá pa bai korte. E ora ei nos a sigui bespreke òf analisá ful e proseso huntu ku nos abogado, pasobra nos no ta pará nos so, tin abogado nos tras ku ta guia nos. i duna nos konseho hurídiko, anto nos ta bezig riba e fase unda ku waarschijnlijk ta bira un kamara un kort geding. Esaki ta den siman ku nos ta tende? E posibilidat ta hopi grandi. Dus tur dokumento, tur informashon nos a manda pa nos abogado i e abogado ta disidí di bestudere i wak ki dia ta mand'el. Awor señor Becker sa un komunikado ke men tin un kaminda ku bosnan tabata robes na ora boso a bin skribí na KVK despues di asamblea? Yun kaminda nos no ta trobes. Tur kaminda nos a mantené nos mes striktamente na statuto. Esei nos a keda strañá di señor Bikker su komentario. Nos ta habrí pa Andin Bikker bolbe su partido, of e partido ku el a lanta tambe huntu ku bosnan? Nos ta habrí pa tur hende, basá riba manera ku statuto ta preskribí, pa tur miembro. Si Andin Bikker ke bolbe partido PDR, bos ta habrí p'e? E posibilidad ta ei semper pa tur hende, manera mi a contesta bo awor ei. Ok, awor e con aki ta strobando bosonan den e temporada aki of pone presion riba e partido etcetera? Pasobra awor aki e tin dos, e tin den por y den PDR. Ta stroba boso? Sigur, e ta e ta stroba nos di sigui cu e proceso pa campaña, pasobra september ta den yega y desde e sentidonan ei ta momentonan cu nos por a sigui traha, directiva por a sigui traha pa campaña, pero awor aki mirando tur e e aspecto negativonan aki, Ta pone ku ainda nos tin bastante tempu na nan. Danki. Esaki ta palabranan di señor Alonso Tromp ku ta sigui ku e partido PDR huntu ku su demas miembronan despues di un asamblea. Pa ocho or den Telenoticia nos lo bai tin mucho mas informashon ariba loke ta desaroyonan politico ariba nos isla. Ku kamarografo Cornel Jaun, Nelson Pita Andrade pa Telenoticia.